dyma hi, mae Mrs Senior wedi gweld pawb mas yn y pellter yn y car yn cael spin bach iddi gael cipolwg ar y pictiwr holl bwysig. A mae hwn mewn gwirionedd yn dilyn beth welon ni gyda'r masnach ysgafn. Edrych yn ôl ychydig bach ar hanes, a dod â hanes yn fyw fan hyn yn 2022. Wel, dyna ni gyfeillion. Wedi dod I derbyn y gystadleuaeth yma. We have come to the finale of this beautiful competition in our main ring. The concourse d'elegance. We had 8 fantastic entries of all ages. Ond heddi y gipio o'r gynta mae Helen Thomas gyda Megan. Winning the concourse d'elegance this year was to Helen Thomas with Megan. In second place, Richard Fawkins with... Mae'r cardiau a'r rhibanau yn nwylo y beirniad a'r stiwardiad. Yn beirniadu y gystadleuaeth Cyfrwy untu, Mrs Janet Senior. Mae wedi wneud I phenderfyniad. Mae wedi cael golwg arbennig ar yr 8 ddath i'r gystadleuaeth yma. A wy'n credu mai Megan yw'r ceffyl sydd wedi ennill reit. yn y gystadleuaeth yma. Yn berchen I Helen Thomas. Yn dod yn fuddigol. A werth yr holl baratoi pan I chi meddwl am y ceffyl a'r wisg. Odi. A'r sgil hefyd. Tipyn o sgil. Mae Helen Thomas yn brofiadol iawn. Mae'n marchogaeth hynty digon. Mae wedi bod yn dipyn o lygfa'r llygad I weld y gystadleuaeth yma, yn enwedig pan fyddwch chi'n gweld ar ddiwedd y llinell yr rhai ifanca sy'n dechrau I taith gyda'r traddodiad arbennig yma o farchogaeth ar y Cyfrwy untu. Wy'n deall mae yna wobr special am yr oedolion a'r plentyn sydd yn bart o'r gymdeithas o'n i'n trafod yn gynharach, jyst I wneud siŵr bod bobl yn seino lan I gael cadw yr pwrpas y gymdeithas a cadw yr crefft hyn yn fyw. Achos mae e'n bleser gweld yn diwedd. Our judge, Mrs Janet Senior, I'm sure has enjoyed this opportunity to judge her very well. Yn yr ail safle oedd Kilcannon Skyfall, eiddo I Rachel Fawkins. I'm sure, Janet, you've enjoyed your time here at the Royal Welsh Show. We are very... Ac yn drydydd Wishmaster, eiddo I Jenna Rees. A dyma ni'n gweld nawr, yn y trydydd safle, Jenna Rees, ar gefn Wishmaster. A fel o ti'n gweud, Rob, yr net, wrth gwrs rhesymau hollol ymarferol wrth I nhw farchogaeth. Mi fysa na ddim cler, na mwd, na dim. Dim byd, oedd make-up I gael, even yn y diwrnod yna, a ddim bwysig cadw fe. A dim goffod gor-wneud wneud to am so ti mas yn hela. So dim byd yn wath na cael cliren yn dyligad, neu tym bach o fwd yn dy geg. Dwi'n credu mae'n golygu lot iddyn nhw.
Wyt ti'n gweld, wedi gweld lot fawr o wynebau emosiynol dros y ddeuddydd diwetha. Mwy nag arfer wy'n credu, a falle bod yr saib ma ni wedi cael yn ychwanegu at yr emosiwn. Odi, wel mae fe'n dda i fod nôl, mae rhai gweud, mae fe'n dda i fod nôl. Mae yna rhywbeth pert yn lygad i bwynt i'r y grefftyn. Ti'n gwybod, mae'n anodd i roi mewn i eiriau. Mae rhywbeth, dim ond, ti'n gwybod, beth sydd wedi bod. Mae rhywbeth just heddi yn y cylch. Mae fe'n dal yn lygad i. Mae rhywbeth eitha romantic a bwynt i fe. Mae rhywbeth yn bert iawn a bwynt i fe. Pan o ti'n gweld nhw'n dod lawr o'r cylch casglu... Odi, mae'n dalad y galon di. Odi, maen nhw'n dod mewn i'r prif gylch. A mae yna un ar ôl y llall ac oedd yna rhywbeth gosgeiddig iawn amdano fe. Ti'n goffod edrych, bron? Ti yn goffod edrych. A dyna ni. Golygfa wych gyda chystadleuaeth y cyfrwy untu. Ac yn fuddugol, llon gyfychedau mawr iawn i Megan ac ar ei chefn Helen Thomas. Wel, gyfeillion, rowch gymeradwyaeth iddyn nhw. Rhai bach yn arwain am hynna. There has been a rosette awarded for the junior member. Fantastic opportunity for them to be riding side saddle in the main ring at the Royal Welsh Show at such a young age. A dyna ni gyfeillion, rowch gymeradwyaeth iddyn nhw gyd. Mae wedi bod yn olygfa gosgeiddig iawn yma yn y prif gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y cyfrwy untu, a dyma'r un ath a llygad y beirniad. Helen Thomas yn marchogaeth Megan, a wedi bod dan deimlad yn sicr wrth ddod i'r brig yn y gystadleuaeth yma ac yn wledd i'r llygad i ni gyd hefyd. Yn ail, Kilcannon Skyfall, perchnogaeth Rachel Fawkins. Ac yna, yn y trydydd safle, dyma ni Wishmaster, a llon gyfarchedau mawr iawn i Jenna Rhys. Ond pob un yn heiddi cymeradwyaeth. Gyneiliad fendigedig i ni fan hyn yn y brif eisteddle wrth i ni weld Megan yn carlamu hibo ac yn sythu i'r safle cynta a llon gyfarchedau mawr iawn i'r perchennog Helen Thomas. Yes, please do give them a round of applause. It's great to see you in this competition. And they're making it so easy for them. Mae hwnna, wy'n edmygu. Wy'n llawn edmygaeth ohonyn nhw'n carlamu mor gloi. Ac yn boblogaeth iawn gyda lleidfa. Cyfle arall i ddiolch.